Mohon dikoreksi atau dikritisi edukasi atau penyampaian kami ini terhadap ulaun adat kematian orang Batak. Yang pertama, ketika meninggal anak-anak disebutlah tilahaon orang tuanya. Dan di situ tidak disebutkan ulos saput, tetapi ulos persirangan. Disampaikan oleh tulang atau orang tuanya. Yang kedua, maponggol ulu ketika amat tanah jumulu moding. Manang mato pastataring molo inat tanah jumulu moding. Molo suadong dope yana kondensida na marhasohotan manang manguli manang muli di guari ma ulon nai ulaun mangido tangiang. Na mangihut ulaun sarimatua ima molo marujung ngolo sada ama manang sada ina alai nunga adong yana konna marhasohotan anak manang buru jalan nunga adong na marpahopu sian anak manang siap buru nakin adong dupe naso marhasohotan ima diguari ulaun sarimatua na paupaton ulaun sarimatua ima titir maranak titir marboru marpahopu sian anak marpahopu siap buru jalan nunga sude tipak pinoparna anak do buru marhasohotan alai parpudion nungalam jot-jot binereng ulaun sarimatua mangido tangiang badi hamakana tua-tua nami tarjalur hamuna don ulaun mangido sarimatua mangido tangiang ahado nama bainon faktana nahu berek kami jalan nahu idahami dohot informasi nahu jalohami na tua-tuai marujung ngolu ma alai anakna manang buruna nunga be marhasotan alai dang ado berperidang na dang marpohopu do peda tua-tuai nunga marhasotan nunga dong helana manang nunga dong parumenna alai dang ado berpahopuna di guari mai di sadaluat sarimatua magido tangiang boa dihitakkan na tua-tua nami nang dihamu akka pegiat adat tarjalur hamuna don tabaima komentar ta molo moding sadana tua-tua nunga manguli anak na manang nunga marhasotan marhuta buruna aledang marpohopu dope nunga dong helana manang nunga adong buru parumenna alai dang adong dope pahopuna di guari mai di sadaluat sarimatua magido tangiang satolup doha mudisi manang adong pada pot nasing hongras ma